Assalamualaikum. Jumpa lagi di channel Yusdiar Taufin. Gimana nih kabarnya? Semoga pada sehat-sehat selalu dan banyak rezekinya ya Mom. Kali ini aku mau unboxing rak mesin cuci yang 2 layar aja. Kemarin pesennya di Shopee. Mami pilih yang warna putih. Oke, mulai Mami buka aja ya. Nah, di dalamnya juga ada brosurnya. Ini panjangnya 160 cm ya. Lumayan panjang lah. Terus lebarnya itu rata-rata mesin cuci 63 cm. Setiap sekatnya itu 26 cm buat naruh-naruh berbagai macam sabun. Kuat karena bahannya dari besi. Nah, ini Mami dibantu Mas Lukman nih, anak bontot Mami. Ini Pak, pemasangannya enggak perlu pakai baut atau gimana ya, karena sudah ada paketannya, itu tinggal masang-masang aja. Oke, ayo kita mulai masang.